Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ya, warahmatullahi ada wabarakatuh. orang itu nyaut tapi kagak ada jelmanya, kagak ada wujudnya. Nah, buta kali ya. Serampang serepeng ketemu dalam selampe. Hei. Siapa di samping itu yang baru nyampe? Siapa coba, ayo dah tebak. Gak kuat gua nanya. Ini Ayo. ngomong nih, sepi amat, pada kemana nih saudara-saudara? Malam Sabtu ini ya? Gak kuat, malam Minggu. Wah, salah berarti. Salah. Emang mana emang pada salah? Coba dah. Iya. Ya dah. Ini meja ada kopi, ada rokok. Tapi orang pada kagak ada, tapi ada orang, ada suara, kagak ada wujud. Buset, demit kali. Itu kan. Aduh. Aduh. Ini lagi pengen lebaran aja ini kita belum. Akuan. Iya, ini kita lagi bingung ini. Nah, apa cerita dah, cerita dah. Iya, ceritanya ono tetangga gua ono lagi korban sapi. Terus, Lah, sapinya masih dicancang aja. Lah, bebet. Ya, maksud gua mah kalau emang udah ada sapi jeruk gua potong-potong aja ya. Aturan kan begitu. Iya, lah ngapain pakai nunggu-nungguin si bulan aja, namanya orang korban kan emang ada ketentuannya, emang harus bulan aja apa katanya begitu, saudara. Nah, lu coba dah, Gitu. Cari tahu dah. Emang dah orang pada motong kambing, motong anu. Kira-kira kalau ayam itu masuk korban kagak, Bang? Bisa kali, Bisa. Bisa kali. Udah, kalau begitu ntar gue pengen ngorban ayam aja dah. Ayam apa ini? Ayam bekakak. Punyanya siapa? Ya, Gimana punya aja. Orang ono tetangga pokoknya, siapa aja udah gua ambil. Lah, jadi nyolong ya. Ya, bukan nyolong lah, orang ayam dilepas kagak ada orangnya. Oh iya. Emang kagak boleh? Iya benar, cakep-cakep. Ada sound musiknya juga sekarang ya, mantap. Kelihatan kan itu orangnya? Tahu musiknya doang, orangnya kagak. Aduh. La ilaha illallah. Jadi ini abang dari mana ini ceritanya ini? Tahu-tahu ngocehnya begitu. Saya mau ono dari Bokolon mau ke Wetan ono mau ngeliat ono kambing, kata saudara ono katanya motong lima. Oh, begitu. Iya, benar. Terus ngebahas sapi tadi katanya? Ya ono Kenapa itu? Tetangga gue sapinya lagi dicancang, ngapa lagi dipotong-potong? Lah, emang lagi dipiara kali. Aduh. Iya kali lagi dipiara masih kecil. Wah, pantesan aja kalau begitu. Lo gue mah nungguin aja tuh kapan tuh sapi dipotong. Ini roman-romannya sapi amat ya. Nah, kan ada abang rame suaranya doang. Aduh. Hei penonton. Woi. Lah, abang saya kudunya nanya. Eh, terbalik ya, habis kagak digeroin sih. Kita geroin sendiri dah. Penonton. Woi. Ini ngomong-ngomong penonton mau ada acara apa sih ini? Nah, itu Saya. Dia dah. Hah? Eh, Bentar tadi lagi ngomong-ngomong- mau apa tuh, Bang? ada Idul Kurban. Ada korban, Bang. Di mana, Bang? Hubungin kita, Bang, kalau emang ada, Bang. Kalau ada ya gue juga diem-diem. Kalau ada gue diem-diem ngapain? Manggil-manggil orang rame-rame. Nah, kebagian Kadang-kadang banyak ya. jatah gua. Ah, namanya gitu, Bang, abang punya sapi gitu, saya mah dikasih dengkulnya, kayak palanya, kupingnya, kayak kulitnya. Bodo amat. Kita aja kebagian bang jeroan sama tai. Iya, elah elah. Itu mah bagian anu, Bang, yang nyeset-nyeset kalau bagian tai, Bang. Kalau dengkul mah bagian anu, Bang. Ah, yang motong kan gitu, Bang. Oh iya. Ntar masih lama. Iya. Ini ngomong-ngomong ada orang kagak ada suara apa, ada suara kagak ada orang, gimana ini ya? Kayaknya emang kalau sekarang modelnya begitu dah. Elah, bingung amat. Di sana udah gitu lah, mau korban apaan dia? Ya tadi, Bang, saya lihat kan saudara saya lo kambing lima. Belot, Belalor tangga saya sapi satu. Kalau wetan katanya korban juga wetan. Lah, saya kagak tahu tuh, Bang, unjukin abang alamatnya RT berapa, RW berapa, kelurahan apa, desa apa. Kayaknya bagian itu jangan disebut dah. Roman-romannya kalau kita denger itu cuma korban perasaan kalau nggak salah. Oh, begitu. Iya, harap-harap kembalinya. La ilaha illallah, ternyata begitu ya. Terima Terima kasih yang sudah menonton, bantu like, comment, share, dan subscribe agar akun channel ini berkembang.